Nunatsinni angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniutilerpata arsaattarfik nutaaq una ivigaasalersorsimasoq pissartanngorniuffigineqassaaq. Unammeqataajussaq sungiusaleruttortoq alakkarparput. Angutit aasaru isikkamik arsaatilerpata. Aatsaavissuaq arsaattarfimmi ivigaaraasalimmi arsaattoqalerpoq. Qilanaartoqarporlu. Qilanaartorujussuuvunga assut. Qangali utaqqinikuugatsigu paani taamaattoq. Kisimili qilanaanngilaq. Tassa pissanganarngaatsiarpoq GM-i ingerlanneqarnissaa ivigaaqqami. Kalaallit Nunaanni aatsaat siullerpaamik taamatut GM-ertoqalermat. Arsaattarfiullu iluaqutissartai maluginiarneqalereerput. Sarsaraat malunnarpoq arsarneq sukkatsipallattoq. Taavalu arsaq aqukkuminarnerulluni. Taavalu teknikki atorluarsinnaanerulluni ivigaasani. Sananeqarnerali ajornaatsuinnaasimanngilaq. Equngalaarnikuugami una paani 38 centimeter illuatungaa qaffasinnerulluni pinikuugami. Sioqqaniillu arsaannermiit iluarineqarneruvoq. Sioqqaniillumi panertoornartorujussuusarpoq ingammik seqinnersimatillugu sivisuumik. Taava qanittumi Danmarkimiikkatta ivigaasanik arsarama iluartorujussuuvoq arsaq aqukkuminarlunilu. Tassa arsarneq nuannerneruvoq. Arsaattarfittaarlu isikkamik arsaallutik pissartanngorniutitsinissamut neriuteqalersitsivoq. Tassa soorunami pingaaruteqartorujussuuvoq Kalaallit Nunaanni arsarnerup ingerlariaqqinnissaanut. Neriuppunga takutitsilluarsinnaassallunga. Angutillu isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnissamut sapaatip akunnerata tullianiit anguniutilissasut oqaatigineqarpoq, pissartanngorniutivinnerillu sapaat aggustip arfineq-aappaaniit Nuup arsaattarfiani aallartissallutik, taamanikkullu aamma KNR TV-kkut aallakaatineqassapput.